So yintoni ekwenza ucinga uba awusanangxaki yamehlo? Okay, akunangxaki sizoqhwanyaza kaninzi ke because ndifuna uzojonga amehlo akho onke qanda. Qhwanyaza. Ngoba le nto uthi ugqirha wayithetha eminyakeni edlulileyo andiyiboni mna. Qhwanyaza. Andiyiboni loo nto apha elihlweni lakho isikakhulu elikarayithi. Qhwanyaza. Eli likwarayithi. Qhwanyaza. Ingathi ke ngoku andazi ndizothi lidumbile. Qhwanyaza. Kodwa ke ndizokunceda uyeva. Siqale sifake amanzi ndilikline ne. Siqale sifake amanzi ndilikline. Ndive ingathi isifuba sakho ingathi naso sixingile. Sixinene. Alright, no sorry, masiqale ngelihlo ne. Ndithi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Vala. Lizoqala ulila ngoku xa ndilivula, ndizoqala ngokusula ne. Vula ke. Kandithi. Sula apha kwendawo. Qhwanyaza. Qhwanyaza. Sendizosula kodwa andifuna ukukulimaza. Qhwanyaza. Andifuni. Qhwanyaza. Qhwanyaza ke ngoku. Okay. Qhwanyaza. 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 Yabona ngoku ndiyacinga uba singaqala sisebenze ke ngalo, yabona. Ndiqale ndithathe ndifake le nto ndizotesta ne-testing kit. Ndizokutesta uba awuna-infection. Okay, so into enkulu apha is to basivisise sifind out uba awuna-infection. Into enkulu bendisola i-exhaustion because xa ndijonga apha emazantsi kwamehlo akho ndibona kune-baggy, yaqonda. Kudumbile. But ewe kukwakudumba okuya ukuthi mhlawumbi bendilila kodwa ndilelanga kakuhle. Qhwanyaza. Okanye bendiphethwe yintloko then ayaqonda ndalila okanye amehlo ebezililela. Qhwanyaza. Xa ubekho aphethwe yintloko enjalo, usanoyolo, usenalo uyolo. Qhwanyaza. Yeah, then ke ngoku ndifuna ukwazi futhi uba mhlawumbi le ngxaki yamehlo ibuyile. Qhwanyaza. So ndenza le testing kit uba qhwanyaza. Qhwanyaza. Okay, yabona. Mandiyibeke apha kakuhle. Okay. So nazo izinto ebendicinga uba ingaba yingxaki. But otherwise ndiphethwe iminwe emingakana nje.
Okay, so as far as your sight, ukubona kwakho